Hrơi anai Jrai New Free bơni abih bang ruah ƀing ƀôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơdah. Anŭn hrơi anai mơi mơ̆ng đưm ƀiă mơnit mông kiăng mơdah đĭ kơ tơlơi tŭm klum kơ ană ƀôn sang Dega ta lĕ ră anai ta lung ta kơ tơlơi ta tui ƀuh kơ tơlơi arăng ƀu lăng năng kơ ta ană mơnuih hơdip lă ôh. Yua anŭn tơlơi anai ayŏng adơi ƀôn sang ah, kơmơi dŏ ƀu hmâo pơdơi hrơi mông ôh, kơmơi dŏ kơsem lăng kơ hơdră kơ tơlơi hơdip ană ƀôn sang Dega ta pơ dŏ anih lăm čar Tơpơngư. Pơ mĕt wa khŏm tuôn ayŏng adơi plơi pla ta dŏ čar tač rơngiao. Rĭm guah hơtăm yơh. Ur đĭ, ƀuah đĭ, kiăng arăng gum kra brơi, kiăng arăng tlaih brơi ană čư̆ čan čar kơmar ta. Samơ̆ anŭn lĕ ta pô ta ƀuh ôh. Ta lĕ bruă arăng arăng, bruă ta ta anŭn ta lĕ ayŏng ƀôn sang ah. Yua anŭn yơh kơ tơlơi anai ta thâo ƀuh ôh, kơ abih bang bruă tơdah ta hmâo tơbiă hyu. Tơdah ta hmâo kiăng hmư̆, ƀôdah ta ƀu tui sem lăng ôh, tơlơi anŭn yơh. Ta djai tăp tơnap, ta pô pơdjai ană čô ta, ta pô yơh pơdjai ană ƀiă ta mĕt wa. Anŭn yơh mơi dơ̆ng kơ tơlơi pơhiăp Jrai New Free anai, kiăng abih bang tŭm klum mơnuih lŏn ala anai. Đa lu mơnuih lĕ kơmơi mă bruă hăng Liên Quốc. Đa mơnuih lĕ kơmơi mă bruă tơpul mơnai djru kơ ană ƀôn sang. Đa lu mơnuih lĕ kơmơi bruă anai lĕ mơi thâo mă bruă tơlơi đaŏ đôč. Anŭn ta hmư̆ lu bruă, bruă ƀơi tui tlaih kơ ană ƀôn sang. Tơlơi đaŏ, hiư̆m pă ñu tlaih ană ƀôn sang mĕt wa. Tơlơi đaŏ lĕ, anăm pơmĭn ôh tơlơi đaŏ lĕ tlaih pô ih kơ sar mơ̆n. Tơlơi đaŏ lĕ tlaih bơngăt ih dih. Ih ngă hiam bruă lăm drơi jăn ƀơi lŏn anai, ñu tlaih ih. Kơ bơngăt ih. Pơ bruă kơ tơlơi keh kal tơlơi phiăn ană mơnuih hơdip lŏn ala anai. Ta mă bruă tơpul lŏn čar, thâo khăp kơ ană ƀôn sang Dega ta bruă anŭn yơh. Ñu tlaih ană čar kơmar. Đa lu ană mơnuih ƀôn sang ta ñu hmư̆ ih asăp Yuan pơtô ih ƀuh yơh. Ñu lĕ tơlơi mơi ngă anai lĕ mơi thâo bruă tơlơi đaŏ đôč, bruă arăng lŏn ala mơi thâo. Anŭn hlơi pơtô ñu mĕt wa, tơlơi anŭn yơh. Yuan pơtô kơ ñu. Yua hơget lĕ, ñu thâo hrăm mă sa jơlan sa gah ñu thâo. Yua hơget lĕ, Yuan pia thâo thông tin một chiều, ñu ƀu kiăng ôh thâo thông tin hai chiều. Yua dah tơlơi anai yơh abih bang bruă hơdră ta ngă ră anai lĕ ta brơi thâo phiăn ta hơdip. Hmâo rơdêh ƀu hmâo ia sang đôč đač mơ̆n. Hmâo ia sang ƀu hmâo rơdêh đôč đač mơ̆n, ñu khŏm dua mĕt wa. Tơlơi đaŏ, ih hăng Ơi Adai, bơngăt ih dih. Hiam, klă. Pơ anŭn tơdah asar anai ƀu hiam ôh. Tơlơi dŏp anai. Tơlơi lu mơta tơlơi hưp ham. Anai ñu bơngăt ta hiam, ta ƀu hiam ôh anai. Yua anŭn tơlơi anai kơmơi lĕ anai lĕ, abih bang bruă kiăng ta thâo krăn kơ bruă ngă. Ta anăm pơkah phung dih, pơkah phung anai ôh. Đa lĕ ƀing ñu tơpul ñu lah, mơi ngă mơi tơpul mơi đôč mơi. Đa lĕ mơi tơpul Plơku mơi đôč. Đa lĕ mơi tơpul Čreo mơi. Đa lĕ mơi tơpul Phú Nhơn mơi. Đa lĕ mơi tơpul Dak Lak mơi. Tơlơi anŭn yơh, pơkah yua anai. Hơdơ̆ ta či ngă. Arăng ƀu lăng kơ ta. Hơdơ̆ ta či ur. Ƀu hmâo pô hlơi hmư̆ kơ ta ôh. Tơdah ta pơhiăp, abih bang bruă kơ ta ngă. Sa ră lăn anŭn. Ta tŭm djuai anai. Ta khŏm dah. Ta ruă ruê. Ta anăm kah pul dih, kah pul anai. Anŭn lu kơ bưp, ayŏng adơi plơi pla ta lĕ. Đa lĕ, pơmưč pô anai mĭn pô dih. Yua anŭn anai mơ̆ng rơnŭk đưm ơi yă đưm đă hlâo truh kơ ta anai. Pă ayăt ñu dŏ. Ayăt ñu truh pơ Yuan mơ̆ng pă ñu thâo, tơbiă mơ̆ng ta pô mĕt wa. Mă mơ̆ng sang anŏ ta ayŏng adơi ta pô. Kơwăl ta ruă ruê ta lĕ hơdip. Ta dŏ plơi pla đưm đă hlâo ta hmâo tơlơi đaŏ. Kơnơ̆ng đaŏ dăng Jrai sem đôč. Samơ̆ hmâo mơ̆n kơ tơlơi tơbiă anai pă kơ kơna Yuan dih. Yua kơna Yuan mă tah čăm ƀing ta. Pă ayăt ñu dŏ. Ayăt amăng sang anŏ ta pô. Ƀu yơh. Ană ƀiă ta, ană čô ta mă ayăt. Anŭn tơdah ta ƀu thâo răng ôh. Tơdah ƀu thâo pơñen ôh kơ bruă anai lĕ jing tơlơi anai yơh, ta pơrŭng ta pô. Anŭn anai abih bang bruă kơ ta ngă ta pơkơjăp sang anŏ ta lŏ. Bruă lĕ đaŏ kơ kaĭ, bruă lăm čar kơ kaĭ. Ta khŏm pơkơjăp, kơring ta pơkơjăp yơh ƀing ta anai, pơkơjăp yơh ta ngă. Ta pơdah yơh, tơlơi anai. Tui kơmơi abih bang ih ƀuh mơ̆ng cộng sản ñu hil kơmơi. Tăm ñu. Ƀing ană ƀôn sang Dega ta ñu hil kơmơi. Ƀing hlơi hil lĕ. Ƀôn sang Dega ta. Ƀu ƀing ñu ƀơ̆ng prăk Yuan. Ñu hil lĕ kơmơi. Ih ƀuh ñu mưč mač đa ñik ñak đa hơtŏh amĭ ama, pơjơ̆ ayŏng adơi ta pơ Thái anai. Ih ƀuh yơh. Ñu ngă bruă anet đôč ñu, đa công an lăm ha blan arăng cung cấp kơ ñu lĕ đa 1 triệu, 2 triệu yơh, kông lian, prăk blan ñu hŏk ai tăm yơh ngă, ană tring ƀôn sang Dega ta. Pơngă tơ̆ng pô. Tơlơi ta pơhiăp, tơlơi ta rơwĕ, rơwĕ dơ̆ng ta anŭn. Yuan ñu ƀu thâo tơlơi ta ôh mĕt wa. Dăng ta pô, pơdah dăng ta pô. Tăp năng brơi dăng ta pô, mơ̆ pơblang brơi dăng ta pô. Hiư̆m pă tơlơi pơhiăp, hiư̆m pă, tơlơi yet lĕ. Tui kơ mơi ruă ruai Jrai New Free anai, hlâo dih Dega News, hlâo dih, TV News hlâo dih. Hmâo tlâo kênh anai dih anŭn ñu kăn thê abih yơh, ñu tơm ia mriah, tơlơi pơhing ƀu djơ̆ ôh ñu lĕ. Bóp méo sự thật ñu. Yua anŭn mơi tơm glaĭ tơlơi Jrai New Free anai lĕ sui laih mơ̆ng blung mơi kơčưm bruă pơdah đĭ anai lĕ Jrai New Free anai yơh. Mơ̆ng hlâo truh anai pơdah đĭ. Lu ană ƀôn sang ta hil, lu ană ƀôn sang ta čang hmư̆. Hil kơ lĕ, tơ kơ mơi lĕ laih, ƀing mă bruă kơnuk Yuan anai hil laih, đa mưč mač, đa tŏh tlao amĭ ama, săp mơi mơlăng anŭn, mơi mơlăng anŭn. Mơi mơkăn hil kơ ñu mơ̆n. Mơi pap brơi kơ ñu, yua dah ñu ƀu thâo hluh kơ bruă ñu ngă. Čang čai dŏ tơnap tap dŏ ƀiă hlơr anai lĕ ñu hil nač đăm anai. Tơ hmâo tơlơi hơ̆k mơak tơi. Ƀu hmâo met ñu iâu met mơ̆n, ƀu hmâo wa ñu iâu wa mơ̆n, yua tơ ƀôn sang. Ƀu hmâo ơi ñu iâu ơi mơ̆n. Yua hơget lĕ. Mơ̆ng anŭn ñu ƀuh yơh. Samơ̆ tơlơi ñu ƀuh mơ̆ng anŭn lĕ hơget tŭ yua kơ ñu. Yua anŭn kơmơi tơlơi anai hăng dah. Ană čar kơmar ta lĕ abih bang bruă. Brơi ta thâo ƀuh. Čang tơ ƀôn sang ah. Ta anăm đing ôh bruă kơ ta ngă. Kơpul ta, dŏ hơdip hăng sang anŏ, amĭ ama, ayŏng adơi ta. Tơdah ta dŏ ka hmâo sang anŏ, ta hơdip kơnang kơ amĭ ama. Kơnang kơ ơi yă ta. Tơdah tơlơi ruă kă, ruă tơm ih kơnang kơ amĭ ama mơ̆n. Pơ tơdah ih ƀu hmâo dŏ, ih hmâo mơ̆ sang anŏ laih, mơ̆ ană ih laih. Hiư̆m pă. Hlơi ih kơnang. Mơ̆ng anŭn ih kơnang ih pô. Bruă djơ̆ ih thâo, bruă ƀu djơ̆ ih thâo. Tơlơi anŭn, anŭn yơh mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang. Samơ̆ kơ ƀuh ră anai lu mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang ta. Dŏ pơ ta čăt ngao laih, thâo kơnang kơ arăng đôč, kơ ñu pô ñu ƀu kơnang. Kiăng arăng kơmpŭ kơ ñu đôč, ñu ƀu thâo kơmpŭ kơ arăng ôh. Kiăng arăng pơyơr kơ ñu đôč, ñu kăn pơyơr kơ arăng ôh. Hiư̆m pă lĕ. Yua anŭn kơ tơlơi anai mơi mơtă mơtăn, tơlơi yet lĕ, tơlơi ră ruai, grăp mơnit mông. Hơnai mơthưr đĭ ană čar kơmar ta. Brơi ta pô, brơi ta thâo, brơi ta pơñen hơget ta. Yua anŭn tơlơi abih bang bruă hơdră anai lĕ, ta hơdip anŭn la anai lĕ, lu phung djuai mơnuih. Đa lĕ ƀuh Yuan lah rơgơi lah. Đa lĕ ƀuh Yuan lah hiam lah. Đa ƀuh Yuan lah kơtang lah. Mơ̆ ôh mĕt wa. Tơlơi Yuan ñu kơtang, tơlơi Yuan ñu rơgơi, ñu hmâo rơgơi ôh. Ñu nao hăng tơlơi gŏ ană ƀôn sang ta lĕ anŭn. Ƀu djơ̆ kâo lĕ ñik mưč mač ayŏng adơi ƀôn sang Dega ta. Yuan lĕ ƀuh ñu ƀu djơ̆ mơguah tlam ta lĕ. Ñu pơdlao amĭ ama tăp năng tah drah ƀlĕ drah, đa tơ̆ tơngan, đa tơ̆ kai, đa ñu pơkŏh khŏp ñu. Samơ̆ truh tlam, ñu hmâo djă hrơi djă mông ôh. Laih hmâo tơlơi truh tăm rô ñu tơ kơmơi dŏ sang krư̆ dih mơ̆ kâo ƀuh anŭn. Hmâo sang krư̆. Hơčâo mơ̆ng Gia Lai. Hơčâo mơ̆ng Dak Lak. Ñu dŏ rô ñu pha ria tăm. Ñu ƀu kiăng hiăp lu ôh, ñu ƀu thâo pơrnŭng ôh ta ñu. Ƀu yơh. Pôl đe năr pôl đe. Samơ̆ hơčâo mơtô ñu kah Dak Lak, hơčâo Gia Lai tăm lĕ ñu. Mơtô ñu mơnuih arăng ngă kơ ñu tăm, pih ñu tăm, mơguah mơbĭt tăm ñu. Mơguah tlam ñu pơhil mơguah tlam. Samơ̆ bưp tơlơi lông lăng hăng cán bộ tăm ngă kơ ñu, pih ñu mơbĭt tăm ñu, pơkơdơ̆ng cán bộ tăm. Tơlơi anŭn. Anŭn ană ƀôn sang ta ñu hmâo tơlơi anŭn, mơ̆ ñu hil ñu kơ̆t prŏ lĕ truh ñu ai ñu, tăm dih ñu ngă kơ ƀu hiam ôh. Tăm dih ñu taih kâo tăp năng, tăm dih ñu tŏh ƀiă mă kâo prŏ arăng čang peng ñu prŏ kơ̆t ai ñu kâo ƀu thâo lŏm prŏ ñu ih ƀuh. Tơlơi anŭn ană čri pê ta ñu kơƀah ƀơi anŭn. Yua tơlơi hil ta anŭn, ta yua amăng pran jua tơlơi pơmĭn ta anŭn, tơlơi hil hăng tơlơi pap ƀiă đôč. Lu tơlơi hil, tơlơi kơtră, tơlơi kơnăm mơmŏt sa wơ̆t ta. Anŭn tơlơi hơdip ană ƀôn sang Dega ta mơsĕ hơdăm pơsiu, dah hơdăm pơsiu ih thâo yơh, dah ih hyu tơlơi tlâo ih thâo. Ñu mơ̆ng čơtơ̆ ih kĕ ih tăm khŏm tơ̆ kŏ kơ ñu lui. Arăng tlaih ñu ƀu tlaih. Ih tŭng hĭ tlôn ñu khŏm tơ̆ kŏ khŏm djai ñu pô. Anŭn ană ƀôn sang Dega ta lĕ anŭn wơ̆t Jring Jrai Đê Bahnar ñu mơsĕ lĕ mơ̆n. Ñu thâo plih. Anŭn tŏ mơ̆ng anai yua dah Ơi Adai ñu brơi lĕ ta tơlơi đaŏ. Tơlơi đaŏ lĕ brơi ta thâo krăn, kơ tơlơi đaŏ kơ̆t ñu čang. Ñu kiăng ta thâo plih mơ̆n dua. Yua anŭn ta thâo kiă kriê lŏn čar brơi ta Dega ta pô. Tơdah ta ƀu thâo plih lĕ, ta ƀu thâo kiă kriê lŏn čar ta ôh. Ta pơhil bơneč nanao. Rơnŭk ơi yă đưm đă rơhlâo đĭ thâo. Ta hmâo pơtao lŏn čar, ta pơtao hiư̆m pă. Pơtao ơi ñot anai yơh. Pơtao đưm dih ƀuh, rơnŭk đưm dih. Ta hmâo blah ngă mơ̆, djơ̆ lĕ hmâo blah ngă hmâo. Ta kring kơ mơi plơi rơbai kơ mơ̆n anŭn, hnư̆ đưm dih anŭn, hăng Bahnar hmâo tơlơi blah ngă mơ̆, yua kơ pơsua. Hlơi nao kơ plơi anŭn lĕ hlơi dưi, mă sang plơi pla dơ̆ng ngă hlŭn plơi kơ ñu. Plơi ngŏ mă plơi hlŭn, plơi yŭ ngă hlŭn kơ ñu. Tơ anŭn tơlơi phiăn ană čư̆ rơmê dŏ tui. Pơ rơnŭk ta anai hiư̆m pă lĕ, ta yua ƀuh. Rơnŭk ta anai thâo ƀuh hiện đại chứng minh ayăt Yuan ta ñu mŭt tơma kơ ñu ngă kơ ta ƀuh yơh. Mơ̆ng tui ñu brơi ta ngă hlŭn ñu pih, ta tuh jia pih kơ ñu ră anai. Tơdah ta ƀu thâo pơkơdơ̆ng ôh mơ̆ng anai pơ anăp, ta ƀu thâo pơlir ôh dăng ta pô. Ta ƀu thâo ƀuh ôh ană Yuan ngă sat. Ta kiăng kơ hưp ham kơ prăk mah, hưp ham kơ dêh dâo, hưp ham kơ ngă. Tơlơi anŭn lĕ ta pơdjai kơ ană ƀiă ta pô yơh ƀôn sang. Ta kiăng dŏ ngă hlŭn dăng nao jing. Anŭn dŭm mơi thâo ră anai lĕ ƀing dŏ ngă hlŭn ană Yuan hơnai lĕ dŭm pluh kơ mơnuih. Leh dơ̆ng huyện Phú Thiện mơi plơi rơbai kơ dŭm čô kơ thâo mơ̆ djăp plơi. Yua mơi dŏ pơ Thái anŭn lu djuai ania yơh ƀôn sang. Đa Plơi Ku anŭn, đa Dak Lak, đa Gia Lai, đa Kon Tum, đa Dak Nông, đa Phú Yên. Anŭn kư̆m thông tin dŏ ngă asâo Yuan ƀu hmâo soh jing. Samơ̆ dŏ čang rơmang kiăng ta ñu plih. Đa hmâo mơ̆, đa plih đuaĭ leh anai. Đa hmâo mơ̆ dŏ ngă tŏt kŏ tăm sĕ tăm siu anŭn khăp jai ñu pô yơh. Samơ̆ tơlơi anŭn hmâo pơngăt ôh, tơlơi anŭn ană ƀiă ñu ngă ñu tơlơi ƀă. Mơi ƀu hmâo hiăp ñu lu ôh. Yua kơ lĕ bruă anai lĕ bruă mơi ƀu djơ̆ hmâo rŏh yua ta ƀôn sang Dega ta ôh. Rŏh anai rŏh Yuan, ayăt ta Yuan. Yua anŭn ƀă. Anŭn lĕ Jrai New Free mơčih tơlơi yit lĕ, pơ anai pih pang yua ta ƀôn sang, brơi ih ƀuh ñen thâo pơklă tơlơi yit lĕ anai. Ta hơdip lĕ, brơi thâo krăn kơ ta pô. Tơlơi mơtă mơtăn ta lĕ, ƀu djơ̆ mơi ñik ñak, mơi wa, ayŏng adơi plơi pla ta, anih čăt Mi, ƀôdah čăp ta ƀă Lao, brơi pih pang brơi ta thâo krăn. Tơlơi mơi hiăp anai. Ƀu djơ̆ hiăp ƀuah kơ sa čar Mi ôh, hiăp pih pang. Čar Mi lĕ khŏm ñu thâo plih kơ ñu pô anăm lĕ kơ tơpul mơi anai djơ̆. Tơpul mơi anai thâo ngă bruă. Ƀôdah tơpul thâo ngă bruă, yua hơget ană ƀôn sang dŏ ngă hlŭn nanao lĕ. Yua hơget Mi ƀu ka pơkra ƀing pô phat kơđi ƀu tlah kơđi ƀu ta. Yua ta ƀu thâo yơh, ta ƀu thâo tlah kơđi ta. Tơdah ta thâo, ta tlah kơđi ƀu ta yơh. Anŭn mơ̆ ruă. Anŭn.